Yeşil ormanın derinliklerinde rengarenk yapraklarla kaplı bir gün daha başlıyordu. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar, güneşin sıcak dokunuşunu hissederek güne başlamak için uyandılar. Bu ormanda yaşayan hayvanların çoğu kendine özgü karakterlere sahipti ve elbette hepsi konuşabiliyordu. Beyaz tavşan, neşeli ve şakacı haliyle her sabah diğer hayvanları güldürürdü. Zıplayarak ilerler, komik şakalar yapar ve herkesin neşesini yerine getirirdi. Beyaz tavşan, ormanda yaşayan hayvanlardan çok insanların arasında bile dolaşmaktan çekinmezdi. Onlara karşı her zaman içten bir sevgi beslerdi. Bir gün, ormanın başka bir köşesinde hırçın bakışlarıyla dolaşan kurt, beyaz tavşanın neşeli şakalarını işitti. Kurt, ormanın öfkeli ve sessizce ilerleyen sakinlerinden biriydi. Çevik ve zeki oluşu onu birçok hayvanın korkuyla bakmasına neden yapıyordu. İnsanları sevmezdi. Onların ormanı tehdit ettiğini düşünürdü. Özellikle de avcıları. O sırada ormanda dolaşan Emily adlı küçük kız tüm bu hayvanlarla dost olmuştu. Neşeli, sevecen bir kalbi vardı ve hayvanları içtenlikle severdi. Bu yüzden tavşandan kelebeğe, en ürkütücü hayvanlardan kurda kadar tüm orman halkıyla iyi geçinirdi. Ancak Emily'nin babası Wagbear, ormanın derinliklerinde başka düşünceler içindeydi. Wagbear, usta bir avcıydı ve özellikle kurtları sevmezdi. Onların tehlikeli olduğunu düşünür, gerektiğinde ormandan uzaklaştırılması gerektiğine inanırdı. Bir gün Emily ormanda beyaz tavşan ve kelebekle oyun oynarken öfkeli kurt onları izliyordu. Ancak tam bu sırada Wagbear ormanda ilerlemekteydi. Kurt, Wagbear'i gördüğünde kaşları çatıldı. Kendisini ve dostlarını tehdit eden bu adamdan hoşlanmıyordu. Ormanın sessizliği, kurtun içindeki öfkeyle doldu. Emily'nin babasını bu ormandan göndermesi gerektiğini düşündü. Ancak tam o sırada bilge ve zarif bir kelebek yanlarına uçtu. Parlayan kanatlarıyla dikkat çekici olan kelebek herkese şunları söyledi. Yeşil ormanı herkes için bir yuva haline getirmeliyiz. Bu orman hepimize ait. İnsanlar, hayvanlar, burada barış içinde yaşamamız mümkün. Kelebekin bu sözleri kurtu düşündürdü. İçindeki öfkeyi bastırdı ve Emily'nin masum yüzüne baktı. Belki de her insan kötü değildi. Üstelik küçük Emily tüm hayvanlara dostça yaklaşıyordu. O an kurtun içinde bir değişim başladı. Beyaz tavşan da her zamanki neşesiyle kurta gülümsedi. Bu sırada Emily babasına hayvanların ne kadar dost canlısı olduğunu anlattı. Babası başta buna inanmakta zorlandı. Ancak Emily'nin gözlerindeki ışıltıyı ve hayvanların barışçıl duruşunu görünce kalbi yumuşadı. Wagner, bir avcı olarak her zaman hayvanları avlaması gerektiğini düşünmüştü ama bu ormanın büyüsüne kapıldı. Sonunda Yeşil Orman'da bir anlaşmaya varıldı. Artık insanlar ve hayvanlar birbirlerine zarar vermeden birlikte yaşamayı kabul etti. Öfkenin yerine sevgi, korkunun yerine dostluk geçmişti. Kurt bile içindeki öfkeyi bırakarak Emily'nin dostu oldu. Artık ormanda herkes barış içinde yaşamayı başarmıştı ve böylece Yeşil Orman'da iyilik kazandı.